Мне очень нравится танцевать, учить танцы. И я люблю своих учителей, которые меня учат танцевать. Я три года хожу в ансамбль Тесели. Мне очень нравится. И э, ребята здесь очень дружные. И я люблю своих учителей. Сегодня 30 лет нашему ансамблю, юбилей. Мы будем выступать. Мой самый любимый танец – агрова. Я люблю танцевать, и мне больше всего нравится девчачий танец. Мне очень нравится ходить на танцы. Там нам объясняют нашу культуру, как правильно танцевать, как любовь к танцам. Я очень сильно люблю выступать и хочу, чтобы нас показали по телевизору. Teselli ansambli men içün menim balam. Teselli ansambliniñ esas maqsadı bu ğayrıdan tiklemek bala qırımtatar oyunın. Bizde oyun, qırımtatarlarda oyun mektebi yoq. Şunıñ içün men oyun mektebi dep sayam. Ne içün deseñiz, biz olarğa uzun milliy oyunlarnı ve muzıka medeniyetini aşlaymız. Для меня наш ансамбль, прежде всего, это огромная дружная семья. Этот ансамбль, как мой отец говорит, мой ребенок. Вот. И для нас, также, как для продолжателей дела отца, также является ребенком. Наши дети, наши дети, мы их любим, как родных. Самая большая победа нашего ансамбля, я думаю, что это наши талантливые дети. То, что мы, конечно, хотели бы, чтобы все, весь наш народ умел танцевать наши крымско-татарские танцы. Sabırsızlıqnen beklenilgen kün keldi ve bugün Teselli ansamblimiz öz 30 yıllıq yubileyini qayd ete ve bu bizler, ana-babalar içün, balaçıqlarımız içün pek büyük vaqia, quvançlı ve eyecanlı vaqia. Münira ağamızğa onıñ istidatlı, dülber, güzel, nazik qızları qoşuldı. Bu bizim Ayşe ve Mayre ocalarımız. Sizlerge epiñizge muvafaqiyetler tileyip, uzun, bahtlı ömür ve kelecek nesillerge de küçüñiz, sağlığıñız ve ilhamıñız yetsin. Böyle ansambller pek fayda bere bizim milletimizge. Men bu ansamblge tap başından qatnamağa başlağan edim. Biz çala edik. Başta çalğı gruppa bar edi mında. Biz çala edik, balalar oynay edi. Şimdi menim qızım da. Мы очень рады сегодняшнему событию. Сегодня мы отметили 30 лет нашего ансамбля. Это огромный вклад в национальную культуру. Огромное спасибо нашим педагогам. Море впечатлений, море эмоций. Мой ребенок с таким большим энтузиазмом ходит в этот ансамбль. Дай Бог им большого процветания и много-много еще вот таких вот радостных событий в жизни ансамбля «Тесели». Вот, концерт был очень хороший, очень все довольны. И мы рады, что у нас есть в Крыму такой ансамбль. Ögretmege, biz balalarnı ögretmege özümizniñ medeniyetke, sanatqa ve dan terbiyelemege özümizniñ mentalitet olaraq. Tseli, konkursı, festivali, mı hotim pobejdat, pervıye mesta, gran-pri po vsemu miru, çtobı znali, kto takiye krımskiye tatarı.